Salmo 53, E bobedat i e maldat di hende, pa e dirigent di kor, segun Mahalat, un maskil di David. E bobo a bisa den su kurason, No tin Dios. Nan ta korumpí i a kometé inhustisia abominabel. No tin ni un hende ku ta hasi bon. For di shelu Dios a wak abou riba e yunan di hende pa mira si tin un ku ta komprondé, un ku ta buska Dios. Kada un di nan a desviá, huntu nan a bira korumpí. No tin ni un hende ku ta hasi bon, ni sikiera un. E hasidónan di maldat no tin komprondementu anto. Esnan ku ta kome mi pueblo komo si fuera ta pan nan ta kome, nan no ta sklama na Dios? Aya nan tabata tembla di spantu, miéntras ku no tabatin spantu, pasobra Dios a plama wesu di esun ku tabata kampa kontra bo. Bo a brongosá nan, pasobra Dios a rechasá nan. O ku e salbashon di Israel lo a bini for di Sion! Dia Dios trese su pueblo ku ta den koutiverio bèk, laga Yakob regosiá, laga Israel ta kontentu.